Perkenalkan, nama saya Barzali Ahmad dari Prodi D3 Perawatan Universitas Muhammadiyah Kalimantan Timur, NIM 20111141406039, mata kuliah keperawatan dasar. Di sini saya akan melakukan tindakan keperawatan, di mana tindakan perawatan yang saya ambil yaitu batuk efektif. Batuk efektif sendiri bertujuan untuk melatih otot-otot pernapasan agar dapat melakukan fungsinya dengan baik. Langsung saja, tahap yang pertama saya lakukan yaitu menyiapkan alat-alat dan bahan. Alat-alat dan bahan yang saya gunakan untuk melakukan tindakan batuk efektif, yang pertama ada alat APD, yaitu masker dan handscoon. Selanjutnya ada perlak atau handuk. Selanjutnya sputum pot yang berisi cairan desinfektan. Selanjutnya ada tisu, dan yang terakhir cairan hand sanitizer untuk mencuci tangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Bapak. Perkenalkan, nama saya Barzali Ahmad. Bapak bisa manggil saya dengan sebutan Barzali. Saya dari mahasiswa Universitas Muhammadiyah Kalimantan Timur. Di sini saya bertugas pukul 7 hingga pukul 2 siang, Pak. Di sini saya akan melakukan tindakan perawatan. Kalau boleh tahu, Bapak enaknya dipanggil dengan sebutan apa ya, Pak? Ega. Baik, dengan Bapak Ega ya. Bagaimana Pak keadaan hari ini? Kurang baik. Kurang baik Pak ya. Apakah ada keluhan Pak? Ada Ada. Kalau boleh tahu keluhannya apa Pak ya hari? sakit tenggorokan dan batuk berdahak. Sakit tenggorokan dan batuk berdahak Pak ya. Baik, Bapak tadi sudah mengatakan bahwa keluhannya hari ini sakit tenggorokan dan batuk berdahak. Untuk itu saya akan membantu Bapak untuk mengajarkan bagaimana cara melakukan tindakan batuk efektif, di mana waktu yang saya perlukan sekiranya 5-10 menit Pak. Sebelum saya memulai tindakan, apakah Bapak ada yang ingin ditanyakan? Tidak ada, Pak. Tidak ada Pak ya. Untuk selanjutnya saya akan siapkan alat-alatnya terlebih dahulu Pak ya. Baik, mohon tunggu sebentar Pak ya. Oke, tahap selanjutnya kita masuk ke tahap kerja, di mana yang pertama kita harus menjaga privasi klien dengan menutup pintu atau menutup sampiran yang berada di dekat pasien. Selanjutnya kita mencuci tangan dengan hand sanitizer. Lalu memasang APD, masker dan handscoon. Selanjutnya kita ke pasien, suruh pasien untuk kita akan instruksikan pasien untuk posisi duduk dulu atau posisi semi forward. Bapak boleh duduk Bapak? Saya bantu. Selanjutnya kita membaca Bismillahirrahmanirrahim. Lalu setelah posisi senyaman, setelah itu kita pasangkan perlak atau handuk ke dada pasien. Mohon maaf Pak ya, saya akan pasangkan handuk atau perlak. Lalu anjurkan pasien untuk napas pelan sebanyak 2-3 kali. Tarik napas melalui hidung lalu hembuskan melalui mulut dengan cara meniup. Selanjutnya instruksikan pasien untuk tarik napas dalam dan ditahan selama 1-3 detik, dan di napas yang terakhir lalu dibatukan sekuat-kuatnya dengan bantuan otot abdominal dan otot-otot aksesoris pernapasan yang lainnya. Baik Bapak, Bapak bisa ikutin instruksi saya. Kita bersamaan untuk melakukan teknik napas dalam, lalu Bapak batuk ya. Baik Pak, tarik napasnya Pak dari hidung 1, 2, 3, hembuskan lewat mulut Pak dengan cara meniup. Tarik napas lagi Pak dari hidung, hembuskan lewat mulut.
Tarik napas lagi Pak lewat hidung. 1, 2, 3. Hembuskan lewat mulut. Lalu batukan Pak, kuat-kuat. Oke, kita ulangi lagi Pak ya, tindakan batu efektifnya. Bapak sudah paham dengan instruksi saya? Oke, kita mulai lagi sekali lagi Pak ya. Tarik napasnya Pak lewat hidung. 1, 2, 3. Hembuskan lewat mulut. Tarik napasnya Pak lewat hidung. 1, 2, 3. Hembuskan lewat mulut. Tarik napasnya lagi Pak lewat hidung. Lalu batukan Pak dengan kuat-kuat. Oke. Setelah itu kita tisu mulut klien yang habis batuk. Selanjutnya kita instruksikan lagi untuk istirahat sebentar. Lalu anjurkan pasien untuk mengulangi tindakan batu efektif sebanyak 2-3 kali atau maupun lebih. Baik Pak, tindakan batu efektif sudah saya ajarkan. Nanti Bapak bisa ulangi tindakan batu efektif ini sebanyak 2-3 kali lagi Pak ya. Untuk itu saya akan bereskan dulu Pak ya alatnya. Maaf Pak ya, saya akan ambil ini pelaknya sama tanduknya. Lalu baik Pak, Bapak bisa kembali tidur lagi. Saya bantu Pak ya. Selanjutnya kita membuka hand spoon dan masker. Selanjutnya kita masuk ke tahap terminasi atau tahap evaluasi. Kita akan lihat kondisi pasien setelah dilakukan tindakan batu efektif dari objektifnya dan subjektifnya. Objektifnya gimana Pak perasaannya setelah dilakukan tindakan batu efektif? Apakah Bapak merasa ada perubahan? Ada Pak ya. Selanjutnya kita melihat dari subjektifnya, kita lihat kondisi pasien sudah merasa lebih tenang dan lebih nyaman setelah dilakukan tindakan batu efektif. Lalu baik Bapak sudah bekerja sama dengan baik dengan saya, Bapak sudah mengikuti instruksi saya dengan baik dan benar, sehingga tindakan perawatan ini berjalan dengan lancar dan baik. Tindakan selanjutnya nanti saya akan kembali lagi sekitar pukul jam 12 siang Pak, untuk mengecek keadaan Bapak selanjutnya. Sebelum saya akhiriin pertemuan ini, alangkah baiknya kita berdoa bersama-sama. Bapak cukup mengaminkan doa saya, nanti saya akan berdoa. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana si asibil basya isfi anta syafi la sifaan illa sifauka sifaan la yughadiru saqama. Amin amin ya rabbal alamin. Baik Pak, tindakannya sudah saya lakukan. Apabila Bapak memerlukan saya, Bapak bisa manggil saya. Saya izin pergi keluar Pak ya. Saya pamit undur diri. Kurang lebihnya mohon dimaafkan apabila ada kata-kata yang saya kurang berkenan dari saya, mohon dimaafkan Pak ya. Wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lalu kita bereskan alat dan kita mencuci tangan dan terakhir kalinya.